subraino boritona você subraino boritona você ani mekhanai ko ang subraino kulutona você ano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona você ani mekhanai ko ang subraino kulutona você ano susok ni piyoga ang subraino subraino boritona você ani mekhanai ko ang subraino kulutona você ano susok ni piyoga você ano
남자 똥코도 기비운 함작 마바라 카로 마바라 동기 만자야 볼래 숨사로 알나 니낭카 주카야 가르 세랭하는 그 raja tong khono kibiwe hamzak ma bara kharo ma bara dongri manjaya bole sumsaro aina ninangka bye bye nai phai Ani folani khak sang ma le nang no Ani bekhano shi shong nai le nang no Angkelai tong furu kho chanai nang no Bai krup zang lang mano Nai thong rương nai nung no Nini mong se ani sha khang kai to Nini mong se ani bi thi ka Nini khai rong ma se ani pan kai to Nang si mi se ani ki ching ka
sắc hăng cài to जों sak sakno बै mang khojakna musung layo muitok thaijak ni musung layo elembak sawo kaitani samang thaidi hake borok kodok maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Chini borok ni bukhaw se asuk ni hamya sukjago. जों आ hamya tangmarokno kaisa kaisa khe nori rohornani nangano. Kahamrokno khe जों kaisa kaisa khe supungnani nangano. Tam hinba kaitar abono se jajago. Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takukte bukhuk songno ang hamjak mate isi bairawi tinini pandawo haina hailam sukja phio belai ke hambainarok jottono o pandano nai tongmani bagui tei kaitani kok thairokno khonarogui srangrogui tongmani bagui narokno ang hambai haina hai mara phio tinike जों khonalainai Zakaria bijab remsnini tangbrini smi tangsni jorano tui oro जों khonai manlainai ok book sa tonai rokno kaitor ma kutuk brakha Tamni hinba bohaini sawo norok kubui de ani bagui okbuk sa tonglai tikhna kaitorni borok hanjaknai rokni salaimung nunglaimung nugui kaitor khapurjakliya bisao waisa wainui okbuk sa tongma bai borok rokni tongthogui chalaima rok nunglaima rok hujagui thangya Kaitorni borok hamjaknai rokni bokha kubui katharbai choliliya khe kaitor nugui tongkha borokni samung tongmung kaitor chajakliya kok khnawi tongmani se okbukcha tongmani slai kotor kuk hanai kaitor sanani thango tini o diarini bisingtui Zakaria diarini bisingtui okbukcha tongnai rok kaitor bai kutuk jakbaikha tamni hinba borok kaitorni musung tikhe tongya yang saka khe okbuk charok tongui suri layo nei tonglayo phaidi o kok thairokno tui जों tabo kaham khe khnalainai sranglainai salainai tamo khe rasap mung tangsa sakang khnai bakhana tiar khlailai grana
Giêsu bài hymn nani ya pharvo sakholano subani thani wo irman phaibo jilzal phaibo subrai bài hymn tong na Dek to phaibo hak ben phaibo subrai bài hymn sina subrai Giêsu ania Roman tươi ra đi subrai Giêsu ang leke ben se chubade Kawo tong ka hai no ha Giêsu bài hymn nani ya pharvo sakholano subrai nin thani wo Kawo tong ka hai no ha Giêsu bài hymn nani ya pharvo sakholano subrai nin thani wo ha phar thabo kudai probo subrai bài hymn tong na rang ba tong sa bono sini na horai hymn sina subrai Giêsu ania Roman tươi ra đi subrai Giêsu ang leke ben se chubade Khnawi tanjani khapani kichino ang tinini olangmani khorang pannao mathana sa subra Jisu Kristoni mangkatharbai hain hai khaphangi aphari lamsok japhiyo kiching tinini pannao kiching khnalaibana sranglaiban smai kasamni na Zakaria bichap remsni tangbrini smi tangsni jorana tibi khnai tone khapani kiching chung tabok khnalaibana bkha kaham hike tongthar kaham abran tibi puila khok tangai naile grasne chung Zakaria bichap remsni tangbri bai tangba tuma sijak tong abran tibi aro chung sijak nogo apru sengra rokni subraini okok ani thani sokphai phioka nang hani jo toborokno osairokno okok sadi narok a bisi snisi romoi talba bai talsniwo jepru okbuk jate kaplayo apru narok ano ani thani de naisa horui de sanlaina tonglaina hani aro chung Zakaria bichap remsni tangri bai tangbawo sijak nogo khnai tone khapani kiching oroni o tal abo August bai October seklayo bisi snisi abo Israel dofani borodok sobjagui matong baifruni kokse boro hamale Babylon hawo kaitor sananaigo Babylon hawo niro
bisisni si romui chopjagui tongbaifru norok okbuksa tonglaimani kaplaimani abo ano naisa hori de nirok a samungno khlailai okbuksa tonglai kablai nei khnai tonjani khapani giching o okbuksa tonglaimung eba kaplaimung moklaimung abo borok bai thangno twiwi bwkha tongthokya ungjagui onglaimase kaitor borokno sao norok jefru tongthar tongmung tonglaio abo norok ano nahoride khlailaina nei abo norok ano borina bagide khlailaina abo norok ano lob lainani bagide khlailaina abo norok ang bai yasak jakna bagide khlailaina eba ang norokno hamari ro thung hwnui wansugui de abo norok khlailaina nei kaitor borokno swngnani naio kaitor tongthar tongmungno twiwi sao bosaya chaya bosaya khnai tonjani khapani giching bwkha kaham wngrakha hwnkhe nung chekhe phano tongdi bebakno kaham wngnai bwkha kaham hwnkhe tongtharbo kaham no bwkha hamya hwnkhe tongtharbo hamya no bo borokni bwkha bisingo bobo twi abono se tabuk chekai naio khnai tongjanai khapani giching chini kaitor wngkha chini bwkha bisingno chekainai chini bwkha bisingo tuma bahaibo nuk sowi tongo nai sowi tongo chekaiwi tongo a bororokni thani kaitorno surimung belai akaima singsa samung tei subrai kaitor borokno sao norok tumungno kwbui no saiman sukna muchungkha hwnkhe angbo norok bai baksa akai khana angkha kabo nung belai akai khana hwnui borokno sana naio tabukhe chung Jakaria bijap remsni ni tang dogo tuma swijak tong khuktangai naraigresnai kijing oro chung swijak nogo hakhe nung jefru chao nungo afru norokni bagui chayade nungyade hwnui oro chung Jakaria bijap remsni ni tang dogo kaitor borokno swngmani chung swijak srai khe nugo Paul Korin mothani bororokno suyo Korin bijap kangsani remsarni tangcharo chung swijak nugo tuma himhole haifano chama nungma bai chung kaitor bai yasak jakna chukya chung chaya khebo mungsa kwmaglak chakhebo mungsa kwmaglak wnui Paul Korin mothani bororokno swimmani chung oro nugo ulobo haino hai saphio Paul hakhe norok mungsa swk samung khlaifano chaphano nungphano norok bebak samung kaitor lobjana twikhe khlaidi hwnui Paul sao khnai tonjanai khapani giching okbukcha tongmung abo twirok chung kaitor lobjakna twi khlaikha hwnkhe chao bwkha kaham twi okbukcha tongkha hwnkhe abo chamani no tamokhe bwkha hamya twi okbukcha tongmarok phatra rokni samung se kijing nung okbukcha tongwi kaitorno chungchasa khlaiwi mankhele khwse khlaidi kijing tamokhe nung abo kubun bwkha twiwi khlaima tongkha hwnkhe abo ta khlaidi phatra wngma khlainai okbukcha ta tongdi o beremni paithak phaichingo kaitor Israel dophani bororokni paithal no twiwi borokni tongmung samung no twiwi tei borokni tongthok chathok rokno twiwi honnai khnai tongjani khapani giching paithal wngnai rokni bwkha wo manna muchungmung abo twirok mangno kwbangkuk bwkha soya wngmung abo twirok mangno kwbangkuk aboni bagui paithalo koplogui nai rok no kaitor busthumnai yagol sunai abo twirokno phunogui sawi rwo a bororok kaitor dagima twi tonglaiya hwnui tongthar tongmungni slai teibo nangkukmani porsa tongo abo chongmano tongthar tongmung kaham de hamya de tabukhe chung Jakaria bijap remsni ni tangsni o thanglaisiano oro chung swijak nogo Jerusalem tei abono kitingui kamiyong tongnai rok o borok
tongnai tongo tei sasajak tei salsibai ha tei ha keplengo jefru borok tongo afro subraini agini diari rok bai je kok saklai kha abo norok khnaklak deba hanei oro Zakaria bichap remsni tangsni o kaitor borokno singpio kha khanai tongnai khabani kiching omo Betsheba ni simi chengui Hebron jora eba Ikron jora hafar kwarma pathor hai matongo nokbar kotor phaiphaiwi hasing sarsari pisari ruwa ahao Betsheba hao tei abono kitingui kaitor borokno arni borokno sao oro norok ahao thangna swkangno tongthar tongmung twiwi tonglai baikha hake tumangkha norok ani kok khnaya wngma bai buini hao chopjagui matongui baikha norok ani diari rokni kokbo khnalaya gcha hanei kaitor borokno oro hwno sao khnai tongnai khabani kiching bwkha hamya hinkhe tongthar tongmabu hamyano bwkha kaham hinkhe tongthar tongmabu kahamno kaitorni kok nayawi podre podkhe tongthar tongmung tongna sakthardi mungsa samung chuklak kijing bororokni samung kaham thakjak homani abo kaitorni mokol bwskango hamya thakjak khnai tongnai khabani kiching samung kaham tangma bisingtwi chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaklak Subra Jisu Kristono poito khlaima bisingtwi simise chwng boni thwi kwthar bai sujakmani bisingtwi simise chwng kaitor bai kaham hwnwi romjaknai bwdang tangchar kaitor phunuknai bwkha hamya hinkhe tongthar tongmabu hamyano hnai khnai tongnai khabani kiching nini bwkhano swkang kwthar khlaidi angbo haino ani bwkhano no kwthar khlainani nanggranai chung joto poito khlainai rok bwkhano se swkang kwthar kwchwng kuphur khlainani nangranai hakhe kaitorni hamari ahaino sok phainai kaitor hamari ronai kaitor borokni sakao omotwi dagimung ronai borok bai tei kaitor bai kwrwngna nangnai tei abono borokno phunuknai borokni bwkha hamya hnai khnai tongnai khabani kiching Kristo bai soikhe kwrwngma kwrwi twi जों ख्रीष्टनि सामुं tango tei kisa masa tongthar tongmung tongmani bisingtwi samung khlailaio hnai uansukma abo chaya Subra Jisu Kristo baithangni kwthwini thangwi bachamungno twiwi Simon Peterno samakok jotoni slai kaham thakjakta Subra Jisu bono tmahi saba nung ano hade hamjak hnaibo Simon Peterno swnggo khnai tongnai khabani kiching omo tongthar tongma bisingtwi wngwi maya hamjakmung abo tongthar tongmung tongma bisingtwi wngwi maya omo bwkhani samungse tei omo boni thani belai khe nango khnai tongnai khabani kiching nung Subra Jisu Kristono hamjakha hingkhe tongthar tongmung tongmani bisingtwi nung hamjagwi maya nini bwkha waisa nung Kristono nung hamjaknai Subra Jisu Kristoni bagwi nung bachai kok sana nangnai bo sabo bonini bagwi tuma khlaikha abono twiwi tumuno nung bono hamjakma tongkha hingkhe mwthangjakmungni kokno twiwi sathani borok sabayo nini langmano boni thani yapharti hnai nung borokno abono twiwi swngkhe borok sabana nini langmano boni thani yakarwi rodi hnai khnai tongnai khabani kiching bo nini langmano nayo hnai nung wade wansukna bo sao chini kaham samung kaham rok boni mokol bwskango hamya thakjak khose hnai kaitor nini hamyama samung hamyano naiya khnai tongnai khabani kiching kaitor chini langmano naiya bo khairok wisi bo chwngno mwthango khnai tongnai khabani kiching kaitor bai soikhe kwrwngmung tongkhangkhe
Sobra Jisu Kristono hamjakma tongkhaingkhe tongthar tongmung twiwi tongma saya wngya chao. Abrukhe kongwi phano suridi rokoi phano suridi yaskusung phano suridi bolok khogwi phano suridi basai phano suridi chugo. Tomungno nung Kristo bai kwrwngjak nini bwkha susajak hwnkhe afro jekhe phano nung suridi kaitor khwnanai. Khwnai tongnani khabani kiching chwng sobraini surimung hnwi chwng suri laio. Abo chwng bwkha kwrwi twi surikha hwnkhe mungsa chukya. Bwkha bai Kristo kwrwngjak kaitor kwrwngjak twi bono chwng surikha hwnkhe abo samung chugo. Tongthar tongmung kaitorni bwkha no slaimanya hamrwio maya. Boni wansukmung kha chongmung no bo slaimanya tini chwng motharo kaitorni thani bele bwkha kwrwi podre pod tongthar tongmung raidarok swnamlai abo haikhe tonglai tongo. Tonglainani chenglaibai kha kiching abo bai chwng kaitor bai hamari rojaknai hwnwi chwng wansuk thai kwrwi. Chwng mothao bugra surimung surilaio. Surilaiwi pailaio bugra surimung bai kwcharo kaitorni bagwi hwnwi rangrok yapharlaiwi rwchaplaio. Omo haikhe mang wngtwi khese soi khe kaitorno ma suri ma hai khe chwng ma tonglaisio chwng. Khwnai tongnani khabani kiching omo kaitor dagi manya. Omo chwng borokrok tikhlaimani se. Tabo kok wngkha chwng abo bai Kristo bai teisa gana kuk khade. Abo se bogra surimung surilai panda pairo laimani bisingtwi Kristo bai gana kuk khade. Kaitor bai gana kuk khade. Abo se kok kotor khe tomungno chwng gana wi mankha hwnkhe a bogra surimung surima chugo kaham no. Tamokhe Kristo bai gana ya agini hai hakchaljak wngwi tongkha hwnkhe kiching bogra surimung surimarok kaitorni mungwi yapharmarok mungsa chukya. Bono chwng kubui khede sinilaiwi manlaikha o yapharmani bisingtwi eba bogra surimung surilaimani bisingtwi. Bono chwng hade hamjak laisogwi manlaikhana aboni bisingtwi bogra surimung surimani bisingtwi tei yapharlaimani bisingtwi. Khwnai tongnani khabani kiching abo twirok chwng borok tikhlaimani se. Tomungno abo bai Kristono chwng sarowi mankha hwnkhe Kristo bai teibo kwrwngwi mankukha hwnkhe khlaidi kaham no. Nung je muchungtwi tongthar tongmung tongwi mano tamokhe kiching sobrai bai soi khe kwrwngjak hinkhe se abo hai tongmung tongwibo kaham. Bwkha kaham hwnkhe tongthar tongmung kaham. Bwkha hamya hwnkhe tongthar tongmung tongmani hamya. Khwnai tongnani khabani kiching nini bwkha no se kaitor nuksongwi tongo naisongwi tongo chekaiwi tongo bwkha se swkang slaidi. Nung Kristono baithangni mwthangnaisa hwnwi poito khlaiyai Kristo bai kwrwngya twtwi nini sumsok nakarjak yakho twtwi twiwo lobwi baptisma nama bai mungsa samungo chukya. Samungo chuknai hwnwi takha kadi kiching abo bai mwthangjaklak. Bwkha hamya twtwi sobraini panda chamanibo belai khe hamya. Sobraini panda chakheno mwthangjakhani tawansukdi kiching bwkha se swkang kaham wngnani nangnai. Tamokhe nini bwkha kaham khe sobraini panda chamabo kaham no. Bwkha kaham twtwi baptisma namani bo kaham no. Bwkha hamya twtwi sobraini panda chamani belai khe bus kotor nung manjaknai. Bwkha hamya twtwi baptisma namani abo belai hamya. Bini hao chopjagwi matongwi baina swkang kaitor Jerusalemni borokrokno bus thumkha. Tamni hinba borok kaitor bai bele hakchallaijak lai. Ayang bele tongthar tongmung tonglaio borok. Khwnai tongnani khabani kiching tongthar tongmung tong twtwi
Kristo bai kaitor bai keringya borok rok no borok phatra hano cheng abo hai borok rok no Kristo no poito khlainai rok no lama kororo butang tangsni wo kaitor sawo Jerusalem te abono kitingri kamyong tongnai rogo borok tongnai tongo tei sasajak hnai tei busawo tei salsi bai ni ha keplengo jefru borok rok tongo afru subrai ni agi ni deri rok bai je kok saklai kha abo norok khana glagdeba hnai bosana naima ke haise buini hawo sokuina swkangno norok tongthar tongmung nei tonglai tongbaio haifano ang norok no buini hawo chopjagui ma tongui baina bagui marhoro tamni bagui hamale norok ang bai krengui tongya khaitong khabani kiching chungtini asuk no khanglai gasnai buskani panda mala lai pisiona afro chungte bo kaitoni kok thain tui kam salainai sranglainai te boni hamaria chalainai kaiton nomai tonastheng hambai Kapani kiching belai ke hambai o pandano khalogui naimani bagui te kaitoni kok thairokno khnarogui srungrogui tomani bagui belai ke hambai jeng pandani paithago sokphailai jeng panda pairolaisnai tai kisisa tini khnalai marokno srunglai marokno muito khlaiui panda mosoklaisuana au jeng chini bukhano se hamya buksa khlaina nanglaisinai kaham no khe supungnani nanglaisinai kaitoni kok thaino khe supungnani nangnai abo se soi ok buksa tongmani bukhawo khe jolima naislema kuplung ayang khe ok buksa tongui surilaio kaitoni sraimung simi se nangphainai abo tui suri marok bai hamari phaiglak kaitor abo tui ok buksa rokno chajagya kaitor chini bukhano se hamya kwrui khlaidi hno kaham no khe boni kok thaino khe supungdi hno phaidi jeng chini bukhano kaham bai simi boni kok thai bai simi supunglaibaana hake kaitor chini surima khnanai phaidi o kok thaironi bagui jeng tabo kaitona hambai rwlaibaana hambai rui suribui pandano mathangmo bukhak thanglaisyana surinai apa kaitona no belai ke hambai nung jengno tini haina hai nini kok thai bai katal khe srungmung jengno rokha nono belai ke hambai nung muchungjago nini busarokno nini chongjak busarokno nungbai saiui nahorjak busarokno bukhawo hamya bukcha khlailaisidi hamya kwrui khlailaisidi kahamno simi supunglaisidi nini kok thaino simi supunglaisidi hwnui nung muchungjago Israel dopha songrok bukhano khe hamya kuplung khlai tonglaikha saka khe tongthar tongui phunuklaikha omono nung chajakliya tabok nung chungnobo haino omo haikheno nukha hingkhe nung chajakya wngnai o panda naitonai joto nini busarokno chubadi bukhani podre pod hamya jolima naislema gingsama buino khamaima abotirokno nori rohorui bukha bukcha khaimanani chubadi apa kaitor nung chubadi nini o busarok bukhano bukcha khlai mannani podre pod hamya wansokma naislema khamaima abotirokno bukhani nori mannani chubadi abo se soi ok bukcha tongma nini kok thai no khe supungma hamya no khe khibima abono se nung hamjago kaitor tinini srunglaimung pandani bising tuichung amono srungui manuk laikhano belai ke hambai chini bukhano apa kaitor kubui no hamya tomarokno nori rohorui nini kaham supungjadi apha nini thanio chini sakbang phola bebagya pharui o kok thaini hamari sanui surima jisuni bai sana amen belai ke hambai khapani takhukte bukhuk song jottono o pandano nai tomani bagui te kaitoni kok thairokno khwnarogui srungrogui tomani bagui belai ke hambai jeng panda pairolaisnai buskani panda haina hai jeng malai laifiano kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tolangsithang hambai Haidi thangnai panda Sakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha di bisibrui khapangni kiching phaidi tinini sungmari wo hablaiwano tinini sungmari khe
Sakaria Ramsni ni tangdogo borok rok chalayo nunglayo abo saboni bagi borok chalai nunglai a gri rok ni bagai b kaitor ni bagai c sak ni bagai d ochai rok ni bagai khapang ni kiching o sungmari ni saklaimung khonapong ni damsni ni bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai nung o panda no chajak na hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana जों sak no बै mang khojakna musung layo muitok thaijagani musung layo elem baksao kaitoni samung thaidi hake borok kodo maromui kathang tong sak nana muitok thai tongbaibana Langmani bugra osini apa surio nono logo kairok magana osini apa nono san kulumo Langmani bugra osini apa surio Kairot magana osini apa nono san kulumo o apa maya gana nini thane sampayo o apa maya gana nini thane
sal brom tong lang mani bugra osini apa surio nono hairok magna osini apa nono sun lang mani bugra osini apa surio nono hairok magna osini apa nono sun maya guna nini thani sampayo o apa maya guna nini thani sampayo nini kamari sungai malbumbu nini kambakma sungai malbumbu nini hamari sungai malbumbu nini hamdakma sungai malbumbu niya batango kini batango niya batango kini batango tinang obatana tinang obatana lang mani bugra osini apa surio nono lobo hairok magna osini apa nono sun kulumo lang mani bugra osini apa surio nono lobo hairok magna osini apa nono sun kulumo o apa maya guna nini thani sampayo o apa maya guna nini thani sampayo nini thani sampayo
숨속 네 표나 네 파요 시니 나 나이 데 살만 나 나이 데 보세야 방이 바이도 하이 바이도 나이 파이도 야자디 수가이 노 수가이 노
braino bori tongna boseani methanai ko ang subraino kulung tongna boseano susok ni piyoga ang subraino subraino bori tongna boseani methanai ko ang subraino kulung tongna boseano susok ni piyoga ang subraino subraino bori tongna boseani methanai ko ang subraino